Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va voir les cas particuliers chez les verbes du premier groupe. C'est parti. Vous suivez s'il vous plaît. On va conjuguer le verbe manger au présent de l'indicatif. Manger, premier groupe. Pourquoi? Parce qu'il se termine à l'infinitif par ER. Très bien. Pour conjuguer un verbe, أول خطوة نقوم بها حطوا الضمائر تاعنا. Je, tu, il ou bien elle, nous, vous, il avec S ou bien elle avec S. Les خطوة, on supprime ER. On هز le radical تاعنا tel qu'il est مع tous les pronoms personnels sujets. نكتبوا البقية هذه اللي هو le radical مع كامل الضمائر. Alors M A N G ما ننسى حتى حرف. M A N G. Voilà. Après, j'ajoute les terminaisons نهايات الخاصة بالمجموعة الأولى في زمن الحاضر. مع je, j'ajoute E. Très bien. E. مع tu, j'ajoute ES. مع il ou bien elle, on ajoute E. مع nous, on ajoute ONS. مع vous, EZ. مع il avec S ou bien elle avec S, ENT. C'est clair؟ نديركم تذكير فقط. عندنا هنا جي كيعود وراها أ ولا أو ولا أو تنطق ج. جا جو جو. مع الأو عادي، مع الإيغريك عادي، يعني غير مع هذو الأ والأو والأو اللي يتبدل النطق تاعها. خذوا هاد الملاحظة بعين الاعتبار، راح نطبقوها على الفعل مونجي باسكو فيه لا لتر جي، راح نتأكدوا. الوغ جو مانج، دونك هنا تنطق عادي، وقتها يتغير النطق تاعها كيعود وراها ا او ولا او. هنايا يتغير النطق. D'accord? Très bien. Tu manges. Il ou bien elle mange. يعني لحد الآن النطق تاعنا راهو صحيح. Nous mangeons. هنايا صرالي تغيير في النطق. Pourquoi? Parce que جي تاعنا راهي سويفي بالأو، وقلنا كيعود وراها أو تنطق كا، يعني هنايا ننطقها نو مونغون. ما تصلحش ننطقها كا باسكو بدلت الفعل تاعي. كيفاه مع الضمائر هذه ننطقها مونج، مع نو ننطقها مونغ. الوغ لهنا داروا لنا حيله بسيطه فقط، راح نتحيلوا على باش ننطقوا جي كيما البقيه. واش نديرلو؟ نضيف له او صغير هنا، او بصح ما ننطقش الاو، ضفتو برك باش يتعدل لي النطق هذا تولي لي جي نورمال. نو مونجون. شفتوا الحيله الصغيره اللي درتها؟ اني ضفت الاو باش نحسن هنايا النطق تاعي فقط، او نصحح
النطق فقط. Vous mangez. ما عنديش مشكل. Il avec S mange. Très bien. يعني المشكل الوحيد اللي صرالي لهنا في الأفعال اللي فيها جي وراها ER راح يكون تغيير في نو. باش تنطق صحيحة نولي نضيف لها او صغير. نفس الملاحظة مع لا لتر سي. سي كيعود وراها ا ولا او ولا او تنطق ك. كا كارتابل. كو école. كو كوب. هنايا سي كيعود وراها ا ولا او ولا او راهو يتغير النطق تاعها، ما نقراوهاش سا نقراوها كا. داكوغ. Le verbe placer. Le verbe placer. C'est un verbe du premier groupe parce qu'il se termine à l'infinitif par ER. Très bien. Comme d'habitude, pour conjuguer un verbe, je dois toujours mettre d'abord les pronoms personnels sujet. Il ou bien elle. D'accord? Deuxième. PLAC. Toujours نكتب les mêmes lettres اللي بقاو مع tous les pronoms personnels. Très bien. Troisième étape, j'ajoute les terminaisons. E, ES, E, ONS, EZ, ENT. Voilà, la conjugaison du verbe placer. Je place. Alors, n'oublie toujours pas هذه القاعدة نحطوها هنا أمامنا. Tu places. Il ou bien elle place. Nous plaquons. alors نطقتها بلاكون عندي قاعدة سي مع الأو تنطق كا. alors لهنا يان بروبليم لازم نصلحوه. في سي عندي واحد الطريقة أسهل ما يكون. مع الجي ما عندناش حل، زدنا او صغيرة. مع السي ساعات تشوفوا في الكتاب اللي كاينه هنا واحد الرمز هذا الرمز نزيدوه للسي. واش يقولوا لنا؟ يقولوا باللي كي تزيد الرمز هذا يعني راك راح تنطقها السي. نأكد لك باللي انطقها السي، راهو وراها حرف راح تنطق كا بصح راني ضفت لك هذا باش تنطقها السي. نو بلاسون. كنا راح ننطق بلاش الرمز هذا، كنا راح ننطقوها بلاكون. الوغ كي داروا لنا الرمز هذا يعني اشاره باللي نطقوها سي. نو بلاسون. فو بلاسي. هنا ما عنديش اشكال. il avec s ou bien elle avec s. Récap. Pour ne pas changer la prononciation des verbes qui se terminent par CER, on ajoute une CDI à la première personne du pluriel, c'est-à-dire avec nous. On a divers, par exemple, le verbe commencer, le verbe placer. مع nous, on ajoute le signe هذا. نسميوها une CDI. C'est un signe, il se forme, on peut dire, un crochet vers la gauche. C'est clair? La même chose pour les verbes qui se terminent en
G-E-R, c'est-à-dire G. On intercale un E entre le radical et la terminaison avec toujours la première personne du pluriel avec nous, comme le verbe manger. Nous mangeons. Peser. Le verbe peser. C'est un verbe du premier groupe. Se termine par ER. Alors, قبل ER هذه لاحظوا معايا واش كاين. عندنا هنايا ER. قبل ER واش كاين؟ S اللي هي كونسون. كونسون. وقبل الكونسون كاينه او. الاو هذه راح دير لنا من بعد مشكل في النطق، راح نلاحظوه مع بعضنا. يعني كامل الافعال اللي يكملوا بالاو ار وقبلهم كونسون وقبل لا كونسون كاينه او، تبعوا معايا كيف راح نكونجوغي. Alors, comme d'habitude, je, tu, il ou bien elle, nous, vous, il avec S ou bien elle avec S. نحذف ال ER ونهز le radical تاعي tel qu'il est. Alors, P, E, S. هذا هو le radical اللي بقى. يعني طريقة سهلة، تبعوا فقط خطوات راح تصرفوا أي فعل بكل سهولة. Ça y est. Maintenant, j'ajoute la terminaison مع je. E, ES, E, ONS, EZ, ENT. Toujours là هنا في البريزون. D'accord. احنا حابين نصرفوا فيه في زمن الحاضر. Très bien. Alors, نجيو نقراو الكلمة نتاعنا. صاي كملت التصريف. Alors, سمعوا معايا. Je peux ما قدرتش ننطق الكلمة. الأ هذه غلقت لي النطق. بوز جو بوز ما قدرتش. tu peux كيف alors لهنا ما نقدرش ننطق الكلمات، لازم نحبس نلقى حل. je peux. هنايا ملاحظة صغيرة فقط، قاعدة ننطق في الأس ننطق فيها زد على خاطر جات entre deux voyelles. كي يعود الأس تاعنا entre deux voyelles ينطق زد. داكوغ. je peux. هنايا الأو هذه غلقت لي الكلمة. واش لازمني ندير؟ لازم نفتح الأو. كيف راح نفتحها؟ راح نحولها إلى أو avec un accent grave. تولي متوليش أو، تولي لي ونقراها je pèse. صح ولا لا؟ حلينا المشكل. هنايا بالإشارة تاع لاكسون هذه حلت لنا المشكل. je pèse. tu peux. ما قدرتش. alors نفتح الأو. tu pèses. très bien. il ou bien elle pèse. كيف وين ما نقدرش ننطق ندير un accent grave على الأو. il pèse. nous pesons. نطقتها عادي. nous pesons. ما لقيتش مشكل هنا. الوغ ما نزيد والو، نعاوده ننطقها اسكو صحيحه ولا لا. nous pesons. نطقتها عادي نخليها. vous pesez. نطقتها عادي. il ou bien elle pèse. هنايا نحس بلي الكلمه تاعي غلطه. pèse. alors واش ندير؟ نفتح الأو. il
pèse. D'accord. يعني أفعال اللي تنتهي بالER وراها accent وراها pardon une consonne وراها E. الE هذيك تتحول إلى E avec accent grave. نروحو نشوفو الضمائر اللي درنا لهم الE accent. درنا لهذا دونك جو، درنا مع tu، درنا لها l'accent مع il ou bien elle singulier درنا لها accent. مع nous ما درناش، مع vous ما درناش، مع il avec s يعني il pluriel درنا. alors compléter هنايا لتصريف الفعل هذا au présent c'est un verbe du premier groupe. alors واش ندير؟ كتبت الضمائر نكتب لو راديكال جو سوبريم ER والباقي نكتبو مع tous les pronoms personnels. maintenant راح نضيف النهايات او لا terminaison E ES E ONS EZ ENT. voilà, j'ai terminé. maintenant نجربو نقراو. je complète je complète ما قدرتش. je complète كيف هنايا الحل الوحيد اني نفتح je complète. l'accent aigu هذه تتحول الى accent grave. je complète. tu complètes. non. alors كيف tu complètes. il ou bien elle complète. non. complète. nous complétons. très bien. قريتها عادي. vous complétez. قريتها عادي. vous complétez. il avec s ou bien elle avec s complète. non. هنايا لازم نردوها accent grave. complète. il complète. Récap. Les verbes ont et ou bien e plus consonne plus er. Le et avec ou là le e devient un, c'est-à-dire e accent grave. Pour former un son grave, يعني باش نفتح le son تاعي مع les 4 pronoms personnels فقط اللي هما je, tu, il ou bien elle, ou il avec s ou elle avec s. يعني مع les pronoms هادو le e ou bien le et devient un. Regardez bien ces deux verbes. Le verbe appeler, le verbe jeter. Ce sont des verbes du premier groupe. Voilà. Ils se terminent par ER. Là. Ces verbes se terminent par ELE ou bien ET. D'accord? مع الضمير je, tu, il avec s. راح نشوفوا هاد التغييرات كيف راح يكونوا. D'abord, je conjugue le verbe appeler au présent de l'indicatif. Je supprime ER ونكتب هذا اللي سميناه le radical tel qu'il est. 2P ER. نكتبو مع tous les pronoms personnels sujets. Voilà. Maintenant, je ندير la terminaison تاعي. عندي هنا E
ES, E, ONS, EZ, ENT. C'est clair? Très bien. Maintenant, نبداو نروحو نشوفو النطق تاعنا اسكو صحيح ولا لا. Je appelle. هنايا ديجا ما نقولش je parce que le verbe تاعي commence par une voyelle. Alors on dit G apostrophe. D'accord? J'appelle. J'arrive pas à prononcer ce verbe. J'appelle. ما قدرتش. Alors لهنا pourquoi? Parce que le هذه غلقت لي. كيما شفناها في لي فيرب اللي قبل. هنايا قلنا بلي هاد لي فيرب ما حبوش ندير لهم هنايا اكسون. قالوا لي اقترحوا عليك حل. هاد لي دو فيرب فقط اقترحوا عليا حل انهم جو دوبل لا كونسون ونقراها شغل درت اكسون. انا ما درتش دوبليت لا كونسون بس نقراها شغل افيك ان اكسون غراف. j'appelle. Tu appelles. Kif kif. Tu appelles. Appelle. Il appelle. Nous نقراها عادي. Nous appelons. Appelons. Vous appelez. Vous appelez. Il avec S لهنا كيف لازم نلقى حل اللي هو je double la consonne. C'est clair؟ لهنا راهو شغل درت هنايا درت accent grave. مع هاد لي دو فيرب اقترحوا ليا اني je double la consonne ونقراها كيما هاك. La même chose avec le verbe jeter. شفاو على لي دو فيرب هادو très bien. Le verbe appeler, le verbe jeter. Je double la consonne avec 4 pronoms. Je, tu, il au pluriel. C'est clair? Naya, n'excite le radical. Je supprime ER ou n'excite le radical TAR. Voilà. La même chose. ما نبقاش نقرا فيها باسكو القرايه تاعها راهي غالطه. Alors, la terminaison E, ES, E, ONS, EZ, ENT. باش ندير je jette. ما نقدرش باش نفتح الاو هذه je double la consonne. Je jette. Tu jettes. ما نقدرش je double la consonne. Tu jettes. Il jette. Il jette. Nous jetons. Vous jetez. يعني ما عنديش اشكال. il avec s ou bien elle avec s jette. donc هنايا لازم نفتح الاو هذيك تولي لي jette. c'est clair? je jette, tu jettes, il jette. Récap. Les verbes qui se terminent par et ou bien les. Le même principe que l'on a déjà vu. Donc mettre un accent grave sur le e. Le verbe acheter devient j'achète, tu achètes, et ainsi de suite. Sauf les deux verbes et ceux de la même famille. Le verbe appeler et le verbe jeter subissent un redoublement de la consonne au lieu d'obtenir un accent grave. آخر حالة أعطيكم exemple le verbe envoyer. Le verbe envoyer, c'est un verbe du premier groupe. كنحب نصرفو كيف je, tu, il ou bien elle, nous, vous, il avec S ou bien elle avec S. نحي ال ER ونكتب le radical مع tous les pronoms personnels sujet.
نطبق القاعدة. ES ONS EZ ENT. Donc نقراوها. Je envoie. Qu'est-ce que c'est? Le verbe envoyer. كيفاه ولا لي envoy ما عنده حتى معنى. هنايا ديجا نحيو ال parce que le verbe تاعنا commence par une voyelle. نديرو accent. نديرو apostrophe. J'envoie. C'est un autre verbe là. ما عنده حتى معنى هذا. envoyer. J'envoie. Non. alors لهنا كل الافعال اللي تنتهي بالER وقبلها Y هذيك واش تولي لي؟ تتحول الى I. تتحول الى I. J'envoie. Tu envoies. Il ou bien elle envoie. Envoyer, envoie. Et دائما في la même prononciation, le même verbe. Nous envoyons. هنايا ما عنديش مشكل. D'accord? Vous envoyez. عادي envoyer. Il avec S ou bien elle avec S envoie. Toujours le problème de la prononciation يطيح لي مع الضمائر هذو مع جو مع tu مع il avec S. généralement ما عنديش هنايا اشكال في النطق تاع النو والفو. envoyant envoyer باسكو ما نقدرش نحط. شوفوا كون درنا الاي كيفاش تولي envoyant تولي envoyant. سي بور سولا خليت الاي وننطقها يا envoyant. envoie envoyant voyant. d'accord. آخر حالة عندنا par exemple le verbe piller. piller هذا le verbe كيف مع الضمائر هذو نقدروا نخليو له الاي تاعو ونقدروا نحيوها. دونك سي لو فيرب هذا الوحيد اللي نقدر نخليه كيما راه ولا نحولو كيما هو. سي كلير. Les verbes qui se terminent par aye, oye, uye, avant les terminaisons, c'est-à-dire avec les pronoms je, tu, il ou bien il avec S, on transforme le Y en I. Je balaye, elle appuie, il nettoie, etc. Les verbes qui se terminent en E, Y, E, R sont rares. Là, je dois garder le Y. C'est clair? إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب والضغط على زر الاشتراك ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء.